Nase ensemo ya Gianseri ime ya Bobasi ase ekaunti ya Kisii, ase ebiriri ebiga ebikeranwa nerombe y'obomenyi nabarai korwa ase orogongo rwa Gusii. Ase okomoa nyagosira amasikani aye y'omoerio, Musa osire obogima bwaye chingaki chi'etaaro y'abarai ba Linda Mwananchi ase orogongo rwa Gusii chitariki isato chi'omotienyi y'omwaka oyo. Igo nacha iga goteba pore ase omwana oyo osira. Nabo toraire chingaki chinyinge abanto baminto gocha kona-koraumiana, oyo ogobwata ekoraga ekiara gochia, oyo okoraga ekiara gochia, oyo ogoteba noyo ore bobe, noyo ore buya. Omoerio oye, omwana oria ominto naraire egari, na abana baye batigaire chintakana. Matiang'i ase enkwana yaye nigo aichanire ebikore bi'okoburukana na okobora kw'omoremba ase chisababu chia gesiasa, goteba ebikore ebio biaetirwe ne chingaki oboria omogusii koba nobomo. Lakini gusii ase engaki enyinge korwa 1963 nase tobwate omorembe, nonya ekero twatwarire obogambi ebiombe bire ebiao, Buna ekero narenge omominista, narenge omominista o Jubilee emiaka ikomi. Omogabana oito Kisii Nongwae orenge omogabana o ODM, buna bono Simba Arati are oyo ODM. Totwainchaine nere tokogamba, bobisa mbore, kiombe nkeri na ngencho. Aba nabana baminto bare ase obogambi. Togokwana nabarabwo amo buna abanto abamo, toigwane, tobange ebinto bia Gusii bigende boronge. Ase omoiga oyo boigo ekerunwa nabarai ao ao egati y'abomokonyi bw'omogavana bw'ecounty ya Kisii, Omosike Elijah Obebo. Abarai b'ensemo y'ogopinga eserekari na mono abajumbe korwa Gusii ase oboamo nigo barorekana koigikeria egekora eke na koboria baria bonsi babwateranetigwe koimokerigwa egetambo keria egetindi kie richiko. Baba Mungu wa enzi zote akore ogwancha kwaye ase efamiri yatigaire ya mapinduzi. Mogoteba Nyasae akore ogwancha kwaye? Gatokogenda gochia bosio, tafadhali tari elazima omonto oite omonto omanye komeki epointi ase abanto. Omwana ominto Mapenduzi osirire, otigire omwana omosinini okorokwa Fidel. Kera rituko agocha komisia ise na tomoa bionsi. Obwanchani bwa ise ng'a bobore korwa ase egati yabo. Gaki nasabire Nyasae oria bwa Adamu na Hawa atenenie amang'ana y'ogoiterania amanyinga ase engencho ya siasa. Baria bonsi baita mapinduzi, inche, efamiri, nkorutora. Baye bateba tochie korigia abawakili, tokorua igaa tokonyora. Lakini Nyasae oria otari korara, otoete obomoyo inche naye otamaeti ekero gokoera, ng'a nabarigi nonya baka chingoro ime abaakane. Amanyinga a mwanyabanto tari manyinga ogoitera buna enkoko. Tafadhali abarai baito twensi kwa ujumla. Oboraai igoro ase egeka egeke. Abaiga nigo bamoteba Mapinduzi koba omosa orenge bw'omokia na bwerwete ase okorwanera abamenyi b'ensemo eye. Ase bamosabera na koboria omonguru abeke omoyo oye ase agaya. Nkoribotire egetaseni kia Getembe korwa iga ase ekaunti ya Kisii, reterane ngorokwo Daniel Ontiri.